ma Fatima ba bucilia chno Jini ham jag ma bus ko bui shal baital ha Shak mang ke ma kha ko moren kha Sha chui phayane be bag halong no Moi tu khlai klangai hani borong no Seba kok sing pai no no Mokol ni mukti yoro Bekhawa pherang ko go Langma de choi thano Imang muk thang bone Ani sakang bone Thui si thangi mano No no ang pogi maya